Сәлеметсіз бе, құрман қауым? Сіздерді 1-ші желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл күн барша отандастарымызға ынтымақ пен бірлікке бастайтын күн. Қазақстан мемлекетінің негіз қалаушы еліміздің тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаевтың жан-жақты сараланған ішкі және сыртқы саясатының арқасында еліміз дамуын ілгерумен, өркендеу жолымен келеді. Тәуелсіз мемлекеттің негіз қалаушысы президент барша қазақстандық мойындаған және халықаралық қоғамдастық тарапынан құрметке ие болған кемеңгер тұлға. Бүгін үлгі ауылдық тапқанасы сіздерге қазақ халқының ұлт басшысы елбасы атынан